Khetoni twisao arokna thangwi tei nogo kiphilwi sokphailiya bisi 15 omorni khoroksa chakra, mung Priyotosh Debnath. Khetoni twisao kuphungjak khe mankha bono nokni borokrok. Logi logino fire service ni adongrok khetoni khosai bono Gumti Hangkor sakham nogo twlangwi thang phano thwikha hwnwi sakha bono sakham nokni saknainairok. Patimung Koktisa diporo Udaipurni Tepania amchaio. Koktisal phungo Tepania Butarmar Tila amchaini Priyotosh Debnath mungwi khoroksa chakra nok ganani kheto kwcharni twisao aromnani thangmani. Phiyaba dipor wngwi bo nogo kiphilwi sokphailiyani bagwi kheto o thangwi naikha bono nokni bororok. Kheto o thangwi naimale nukha, khetoni twisao kuphungjak Priyotosh Debnath. Obono nugwi mokol phursakha nokni bororok. Logi logino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha Udaipur fire service ni adongrok. Kheto kwcharni twisao aromna thangwi twisani twio Priyotosh Debnath no kuphungjak manmani koktwma no khna kheno awar gwnangwi kuthumlaikha gana gini amchaini lukurok. Paithago hor bwtharnai bedekni adongrok sokphaimani yagulo khetoni khochawi bono Dodro Gumoti Hangkhor sakham nogo rohorkha bono. হঠাৎ করে তারপরে পাশের কিছু লোক দেখছে, দেখে দেখছে যে মারা। কিভাবে মাছ ধরতে গেছিল? মাছ ধরতে গেছিল বলতে পারেন, আমরা তো এরকম দেখছি, ময়লা পড়ে আছে চলার পরে। কারেন্ট টারেন্ট আছে না এরকম? না, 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 না। মাছ ধরতে গিয়ে না? কি নাম ওনার? বাড়ি রাস্তা মাথা। প্রিয়তোষ দেবনাথ। Patimungno twiwi fire service ni khoroksa adong sakha, kheto kwcharni twio kuphungjak mankha bono nukhungni borokrok. Obo hai koktwma manmani yagulono patimung thaio thangwi Gumoti Hangkhor sakham nogo tubui phaijakha bono hwnwi. আগে পাবলিক মারফতে টেলিফোন গেছে আমাদের কন্ট্রোল রুমে যে একটা লোক জলে পড়ছে, তেপানিয়া, রূপনাথ আশ্রমের কাছে। তো আমরা যথারীতি দলবল নিয়ে গেছি, জায়গা দেখি যে একটা জলার মাঝখানে ড্রেন, ড্রেনের মধ্যে মানে এটা করতে গেছে কি আশেপাশে কিছু জানি না, ড্রেনে পড়ে গেছে। এখান থেকে আমরা নাম টাম জানা গেছে নি? হ্যাঁ? নাম জানা গেছে নি? হ্যাঁ, প্রিয়তোষ দেবনাথ। প্রিয়তোষ দেবনাথ, হ্যাঁ। এখন কি মারা গেছে না? এইটা বলতে পারবো না, ডাক্তারবাবু বলতে পারবো। আমরা জাস্ট আইনা hospital. Phiyaba sakham nogo sokphaiya swkangno thwijak hwnwi sakha sakham nokni saknainairok. Postmortem ni report phaimani yagulono srai srai wngnai soi kubui patimung tamo hwnwi sakha sakham nokni khoroksa saknainai. আমাদের কাছে যতটুকু ইনফরমেশন আছে, এটা brought dead patient fire সার্ভিসে ওরা নিয়ে এসেছিল। ওনার নাম প্রিয়তোষ দেবনাথ, 48 ইয়ার্স ওল্ড, টেপানিয়া থেকে মাছ ধরতে গিয়ে ওনার মৃত্যু হয়েছিল। আমি যখন পেশেন্ট এসেছে, তো চেক করে দেখেছি patient already brought dead. এখন কি স্যার এটা মর্গে রাখা হয়েছে? না, এখন তো পিএম এর জন্য প্রস্তুতি চলছে। Patimungno twiwi belaino kwmangjak nukhungni bororok, kebo bai bwtharjakmani de eba bahai khe thwinani nangkha Priyotosh, obono twiwi belaino kha hamlaijak nukhungni joto bororok. আমার ছেলে। কি নাম? সুশীল চন্দ্র দেবনাথ। কি হয়েছিল ঘটনা? কি হয়েছে? এখন মাছ ধরতে গেছে, এরপরে শুনি ফিটলিয়া পড়ে গেছে। কি মনে করতেছেন এটা? কিতা মনে কইরাম বাবু, অখনকা আর কি মনে কইরাম? এটা তো অখন যখন দেখছি না বা কেউ কিছু কইতে আছে না, অখন চলাইয়া যাওয়ার সন্দেহ লাগতে আছে যে এইভাবে চলাইতে পারে কেমনে? এটা কোনো আপনার সন্দেহ হইতেছে যে এটা কোনো মাইরা টাইরা লাইছে, এরকম কোনো সন্দেহ হইতেছে? এই তো, নইলে এইভাবে চলায় কেমনে? গরম জলে কি আর, এটা তো আগুনের গরম জল না, এটা হয়তো ছড়ার মাঝে মাছ ধরতে গেছে, ছড়ার গরম জল হয়তো হইতে পারে। ওর কারো পূর্বত শত্রুতামি আছে নি কারোর সাথে? না, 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 কোনো শত্রুতামি নেই। তো আপনার অভিযোগ কি এখানে মাইরা লওয়ার মতন ঘটনা হতে পারে? আর কি কইতাম বাবু? Twisani tisamani yagulo jotoni mokolo kwlaiya phano nokni borokrokni mokolo kwlaikha kukthrojak Priyotoshni yakung yak tei bwsak. Pherang kusupjagwi thwio hwnna bo kheto o pherang bo kwrwi hwnkhe tamoni eba bahai khe patikha o patimung, obono twiwi belaino uanama tei kwmangmao kwlaijak nukhungni bororok. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Village Committee seklaimani yagulo, paithago Village Committee ni pukhri o a romlainani seklaimani patimungo tungphlajak Khowai Asrambari ni Bonobazar amchaio. A romnani kasujakmani bai latha da twiwi BJP ni kisaswk adongrok Tipra Mothani adongrokni sakao chopropmani koksilsamung. Koksilsamung tei phiroklai koksilsamungo haino hai hoku kokjak Khowai Asrambari ni Bonobazar amchaio. Koktisal phungo village committee ni permission naharyawi no BJP ni kisaswk adongrok village committee ni kaisa pukhri o aa romnani ongkhormani koktwma. Obono nugwi pukhri o aa romnani kasukha Tipra Mothani kisaswk adongrok. Phiyaba aa romnani kasujakma bai aa romna kasunairokno no da latha twiwi chopropna naikha aa romna phainai lukurok. Obo haino kok silsamung tisawi village committee tabuk Tipra Mothani yago se hinkhe Tipra Mothani borokrokno swngyawi aa romwi manglak hwnwi sakha Tipra Mothani khoroksa adong. তুমি কি বলছো? তুমি তো 5 বছর মেম্বারি করো। Nwng to, o twi ko hanai sari, nwng to oro ni neta. Nwng. তোর খাইনি, তোর বাড়ি আমি বাল। আমি বাবা, শুনা, মাছ শুরু করে বল। এটা মেজাজ খারাপ হলে বহুত খারাপ হয়ে যাবে। বাবা, শুনা, বাবা, শুনা। ঠিক আছে। আমি আটকেছি। Chwng to Tipra Motha phaimani pore, chwng to panchayat, chwngno panchayat o chwngno hapjak, chwngno joto kisu panchayat ni ban tongo, amo panchayat ni ban char pasta rok tongo, bagan tongo. Chwngno joto kisu o jaga chini odhikar, chwngno o jaga sason khlai tongo panchayat o. Tini khwnakha tamo BJP rok pukhuro phaiwi aa romna bagwi phaio borok, jal rok tulaiwi. Hingke chwng phaiwi naiphaikha borok tamo latha rok twijak, dao rok twijak. Da bai se tani khamo chini kormi ni uporo. Oboni pore o jaga kok salaikha, wngkha laikha, oboni pore BJP ni neta rok phaikha. Phaimani pore o jaga kok rok salaikha, kisa wngkha laikha. Hingke bongni bwswk si sahos, borok je bahai khe chini sason, chini odhikar o, chini panchayat o tong tongmano bahai khe borok mohai khe pukhuro phaiwi mo khe jal twi aro abro aa romna phaikha borok mo. Bwswk si bongni sahos. Borok actually borok kun naiya, borok ei dorbar naio, borok walai sulai naio, omono chwng kintu shanti sringkholota naio, jahate chini Bonbazar ADC village kaham khai jahate susto bhabe kaisa jotono miliwi family khe kaisa tongnani chwng omo naio, kintu borok hwnkhe mohai naiya, borok hwnkhe jotono ei walai sulai samna sok bunani tannani mohai mangno, hwnkhe chwngbo tei bwswk soijo khainai ba, chwng bahai khe chini panchayat ni pukhuro chwng bongno aa romwi tonna ba chwng, hwnkhe chwngbo tini chini kormi rok twi chini youth ni borok tongo, chini wngko tongo, block member tongo, borokno twi chwng tini phaikha, phaimani pore chwng o jaga kasulaikha, walai laikha, kisa wngkha laikha, borok jotono latha rok, da rok twi lai si borok hal laijak, tanna rok hwnwi wngkha lai, hwnkhe omono tabuk salai wngkha lai, bono saka chwng totally pukhuro aa rom manglak, totally pukhuro aa rom manglak. O jaga aa romna himbo je saimbo chini panchayat ni chini Tipra Motha ni borok si romna o jaga, chini Tipra Motha ni odhikar o tongo o jaga, chini Tipra Motha ADC ruling o tong tongo, aboni pore chwng a jaga phaiwi borok bai kok rok salai wngkha pailaikha ta kosto mo. হেরা মিটিং করে বিজেপির নেতারা আছে, কর্মীরা আছে, সবাই আছে। হেরা আমরা পঞ্চায়েত পুকুরে মাছ ধরা, হেরা কিন্তু পঞ্চায়েতের পারমিশনও লইছে না। আর তাছাড়া এখানে পুকুরটা আমরা তিপ্রা মথা আওয়ার পর আমরা পরিষ্কার উরিষ্কার সব করছি এটা। আমরা বাগান সাগান টিয়া ধরে সব কিছু জঙ্গল কাটার থেকে পুকুর টিয়া পরিষ্কার, এত জঙ্গল আসলো এটা। তো এত জঙ্গল পরিষ্কার করার মানে যে পরেই হেরা দেখি যে আজকে কেমনে ধরে, কেমনে কেমনে হেরা মিটিং কইরা আজকে পুকুরে লাইমা গেছলো গা। তে আমরা দুই একজন জানি, তে আমরা তো বিশ্বাস করি না হেরা যে আজকে মাছ ধরা লামবো, কারণ তিপ্রা মথার দ্বারা এখন ক্ষমতা, আগে হেরা বিজেপির দ্বারা 3.5 বছর থাকবার সময় তো আমরা কিচ্ছু কইছি না এরারে। হ্যাঁ, এরার লগে কোনো দরবার সরবার কিচ্ছু করি না, আমরা সুন্দরভাবেই চলতাম। আজকে আমরা ক্ষমতার মধ্যে আমরা সব কিছু পয়সা করি সব কিছু চালাম, আজকে চুপচাপ আইয়া এরা মাছ ধরা লাইমা গেছে গা। তে মাছ ধরার লাইমা যাওয়ার পরে আমরা আইয়া তখন তো কইলাম, কয় পঞ্চায়েতের এই পুকুর তো এটা সবারই অধিকার। আরে অধিকার হইতে পারে, কিন্তু পঞ্চায়েতের তোমার একটা পারমিশন লাগে তো, পারমিশন ছাড়া তো আর মাছ ধরন যায় না। তে হেরা কয় কিতা, কয় না, কয় পারমিশন কে পারমিশন, তোমরা মাছ ধরবার সময় কোনো পারমিশন আসেনি, এটা আসেনি। হ্যাঁ? মাছ ধরার যে কোনো, তাহলে কেরে পঞ্চায়েতের হইলো? পঞ্চায়েতের মাত্রই তোমার পারমিশন ছাড়া তো কোনো আর মাছ ধরন যায় না। তে হেরা ওইটা লইয়ে হেরা দরবার দেখো, আজকে হেরা 20-25 জন লইয়া, 30-40 জন লোক আইয়া হেরা আজকে আমরার লগে দরবার করতে চায়। তারপরে আমরা কিন্তু দরবার করছি না হেরার লগে, হেরা আইয়া উল্টা লাঠি মাটি লইয়া দরবার করবার লাগিয়া। তে আমরা তো তারপরে দরবার করছি না, আমরা তো হেরারে বুঝাইয়াও যে এরা নেতারা জান না, এরা নেতারা কতটুক বুঝে, এরা তো দায় দরবারের দিকে নেতা করছে না মানুষে বুঝাইবার লগে নেতা করছে, এটা তো আমি জান না। তে নাইলে তো হেরা নেতারা থাকতে হেরা আজকে হেরা কর্মীরা আইয়া লামে কেরে? যদি নেতা থাকতো তাহলে তো আজকে কর্মীরা আইয়া লামে না। হ্যাঁ, এরা বুঝাইছে না দেখি তো আজকে আইয়া লামে এরা। কিন্তু মেন তো আমরা জানি স্যার, শুধু এটা এরা নেতারার দোষ এটা। হ্যাঁ, হেরার যুক্তি। নাইলে আজকে কর্মীরা কিন্তু আইয়া লামে না পুকুরে মাছ ধরা। এই সাধারণ মাছ ধরে খাওয়ার লাগে কি এরা পুকুরে লামবো নি? ইয়ে কর্মীরা লামতো না। কারণ নাইলে তো আমরা দুশো পারমিশন লইয়া দুশো পুকুরে লামবো, তখন তো হেরা আইলে তো আমরা খাওনের মাছ দিলাম না হেরারে। কিন্তু হেরা তো এটা চা না, না চাই তো আজকে হেরা পুকুরে আইয়া লামে গেছে, যার বড় জাল লইয়া হেরা মাছ ধরার লেগে। জান না এটা বেসনের লেগে না, হেরা খাওনের। আমার তো মনে হয় না এত বড় পুকুরে হেরা যে খাওনের লেগে মাছ ধরবো। এটাই আমরা বুঝে যে হেরারে ইয়ে করলাম, কিন্তু হেরা তো এটা বুঝে না। হ্যাঁ, এখন তো প্রশাসনে দেখবো, আমরা প্রশাসনের হাতে বাস আমরা। Yang tei khaksa phaising BJP adongrokni koksilsamung, Corona bemarni chachararao belaino koromsajak kami amchaini joto lukurok. Chamung nungmungni biyalo kwlaijak kamini joto lukurok. Obo hai tongkhoro nogo chanani bagwi aromnani phaimani kamini lukurok. Village committee tabuk BJP ni yago boya eba Tipra Mothani yago boya, phiyaba aromnani kasukha Tipra Mothani adongrok. Obono twino dolnini bisingo wnglaikha walaimung hwnwi. সরকার তদন্ত নেয় না কেরে? আমরা গরিব মানুষ, আজকে আইছলাম মাছ খাইবার লাগিয়া। এলাকার মানুষ, আমরা বাইরের না। তে আমরা কিতা চুরি করতাম আইছি নি কেন? আর সবে তো পাইতাছে। তাইলে আমি আমার ব্যক্তি বক্তব্য সরকারের কাছে আমার এই অনুরোধ, কে এপিএল, কে বিপিএল, এটা দেখো, যাচাই করো। আমি যেদিকে পাইমু, আমি এদিকের কথা কইমু, আমি গরিব মানুষ। আমার নাম সুবল নমঃশূদ্র, আমি মূর্তি কারিগর। এখানে তো প্রবলেম বলতে কিচ্ছু না। এখানে আমরা এই বিগত দিন ধরে যে করোনা মহামারী চলছে, এটার লাগি মানুষে ঠিকভাবে ইয়ে করতে পারতেছে না, খাইতে পারতেছে না। এলাকার লোকেরা আইছে, মাছ টাছ ধরবো, ধইরা কিছু নিব। তে আমরা তো জানি যে বর্তমান সময়ে পঞ্চায়েতের মধ্যে কেউই নাই, বিজেপি সরকারও নাই, ইয়র সরকার নাই, এখানে কোনো পার্টিগত কোনো ইয়ে না। এখানে সাধারণ লোক এখানে আইছে, আইয়া এখানে ইয়ে করা হইছে। তারপরে এখন দেখা যাইতেছে যে মুতার যে কিছু লোক আছে, তারা এলাকাবাসীরে বাধা দেওয়ার চেষ্টা করতেছে। তো একটু সাধারণ মানুষ, কোনো খাওয়ানোর কিছু নাই। এখন সাধারণ মানুষ এখানে আইছে, এখানে আইয়া তারা কিছু একটু জাল টাল ইয়ে করবো, কইরা কিছু একটু মাছ টাছ পাইলে কিছু খাওয়ানোর একটা ব্যবস্থা করবো, এটার লাগি সবাই আইছে। তো এখানে দেখা যাচ্ছে মুতার যারা আছে তারা এটার বাধা সৃষ্টি করতেছে। তো আমরা দেখছি এর আগেও এখানে কিছু কথা হইছে যে তারা আমরা কইছে যে পারমিশন আছে নি, এই নি, সেই নি। কিন্তু দেখা গেছে যে কিছুদিন আগেও তারা মাছ ধরছে, এটার মধ্যে মাছ ধরে তারা বাজারে বিক্রি করছে, ওই অন্য জায়গাতে বিক্রি করছে। ওইখানে যারাই আইছে, বিক্রি করানোর লাগে না, এখানে জাল টাল টাইনা কিছু মাছ টাছ। Dolni bisingo saboni cha chaya, obono bichar khlainani chini samung ya. Phiyaba a romlaimani patimungno twiwi koksilsamung tei phiroklai koksilsamungo haino hai hoku koklaijak Khowai Asrambarini Bon Bazar amchaio. Kwbangma o amchaini tongkosong lukurok. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.